Kuki Khul Gampal amadi Hayangi Yumai Thabada Yaudi Naga Army, Naga Army ki General Headquarter NACN ki Publicity amadi Information Bureau ki Director, Brigadier Hetose MSU amadi Assistant Director na Khuyek Piduna Thadorokpa Sengdok Warol da Haribadi, Ngarang Social Media da Kamjong District Gampal amasung Hayang Kuki Khulgi, Yum Khara Sakhang da Basing na Mai Thabada NACN ki Khut Yarongani Haiba Khara Thengnare, Masida NACN ki Khut Yawba Leiti Haina, Sengdok Warol asina Phungdorali Cherol asina Makhatari Badi, Haukiba Matam Kharasida Manipuri Nongpoklam Myanmar gi Ngamkhaida Pamdaba Thokdok Kaya Mathang Hingalagli, Gampal amasung Hayang Khulgi Yumai Thakibasi Yamna Laibak Thibani Lawi, Masida Mari Lainaba Authority na Logi Oiba Thabak Lokhalu, Achum Maran Puthoknaba Hotnagadabani Naga Army na Nagalim area da Lairiba community singbu chawkhanaba amadi ngak senbigi thodang lawduna lagli athubada thogdo asigi maramda ngallabasu thenglabasu achum maral khangangani haiba wafam kaya cherol asina phongdorakli custody da laikhidraba khoisnam ibungo gi je asina ngasi ahing nungyai dagi hayeng ahing nungyai fawba general strike lauthokre chaliba chahi asigi mamang tha march 19 da Imphal East Police Command na fakhraga chaliba tha asigi 12 da Judicial custody da laikhidraba khoisnam sanajawba Elias ibungo kungata red apokpa khoisnam Gandhi Singh Kurai Ningthobung Laikai gi matangda semkhiba Joint Action Committee against the custodial death of khoisnam sanajawba Elias ibungo na changsilakpa khongjang gi saruk ama oina haukiba April 13 ki ayuk pung 13 taba matamda lamlong kaithel Kurai apunbagi wakan mifam ama pangthokhi Loinana numit asida Manipur Governor Joy Kumar Balada JC na miyang puna numit mangani gi manungda JC na thamkiba wafam sing thabak ta onthokpira uhaina memorandum ama pisinki loinana haukiba April 10 da miyang gi oiba Kurai apunbagi maira gi rally ama chatuna Manipur Governor gi mathakta pendaba utuna peace oina khongjang kaya changsinkhre masigi matung asi fawba Governor amadi Manipur government na mana kanduna Manipur miyambu karisu leitaba amagum khanba thawong asina mayek sengna tai madudi Manipur dagi maitei asi tumna loisilage khalle haibani amadi ireicha singbo atamnana genocide tawbani haina lawi maram aduna Manipur miyam pummana isa da thokpa thodok mangni khanduna ireicha pummana ban asi akan mamong na saugat piyu amadi ban asi da ana ayek essential service ki damakta de thingba lairoi loina lamdam asigi lairiba maira paibi ima ibel civil society organization club amadi miyam humna saruk yabiduna jeshina taliba demand asi fangnaba hotnabada mateng pangbiu Khoisnam sanajawba sing asi haukiba chahi 2023 gi May 3 dagi kuki narco terror sing na chatharakpa lan asida khulngak boina leiba asidagi kathoktuna lakpani maraibang maramdam gi damakta kathok charakpa mioi amabu judicial custody da thawai mangkhiba si yamna laibak thibani maramaduna thodo asige achumba while phanganaba miyamna punna amato oina leminasi hairakli